gin-agawad ta na nangangaliwa. Nga diri an aton Ginoo, mga kasangkayan, hiton nga mga bagay. Ano pa? Na nagtukod hin mga balay. So, diri lingid ha kaalaman naton, mga kasangkayan. Ha pagkayana an aton panahon, an mga building, mga kasangkayan, mga dagko na. So, sign ito niya, mga kasangkayan, na nagtitikaharani na an pagbalik han aton Ginoong Jesucristo. Ha Kapitulo 24, mga kasangkayan, bersikulo 3 ngadto ha unahan, dida naton makikita na may-ada pa mga sign ha pagbalik han aton Ginoo, mga kasangkayan, aton daw basahon. Han nalingkod hi Jesus didto han bukid han mga Olibo. Oh, han nalingkod han aton Ginoong Jesucristo didto han mga Olibo, ano, gitawag niya han mga Olibo, ano pakiana? Pagsubati kami, Nagawali kami. Kami ito. Pamati na la, ha? Wala gin. Pamati, sangkay ko ini hiya. Adi, adi. Oh, adto, adto hiya. Adto na paragbasa. Amo hiya paragbasa. Oh, pamati na la, ha. Thank you. Hosiana, kasangkayan, nasiring an aton Ginoong Jesucristo, pagbantay kamo, pag-akmat kamo, kay may damo nga Nangangailangan la. Nadara an akon ngaran, magkukunwari nga hira amo an Cristo. Ug diri na iton bag-o ha aton yana, mga kasangkayan. May-ada na mga nagki-claim na hira daw amo an Anak han Dios o hi Cristo. Di ba? Tinuod ito niya, mga kasangkayan, diri na iton bag-o ha aton, damo na it nahitatabo. Padayon na, ano pa an sign? Makakabati kamo han aringasa hin mga araway nga higrani ha iyo, ngan an sumat hin mga araway nga higrayo, kundi ayaw kamo kalisang. Okay, dida la anay. Makabati kamo hin mga burubalita, hin mga uro-aragway dida han iyo mga hagrani, bisan pa man adto han mga hagrayo na mga lugar. O, tinuod ito niya, mga kasangkayan. Siguro dinhi ha aton ha Capoocan, waray ito mahitabo, pero kitaon naton, labi na didto part han Mindanao, ha aton ha Pilipinas. Diri didto ha Samar, aton mababatian naton may mga nag-uro-aragway, ha ibang bansa naman. Nakada gihapon, waray pa kahuhuman an giyera han Russia ngan Ukraine. Grabe na mga aragway, an Israel, nag-aaway na dira ngadto han Gaza, sige binumbahay, mga kasangkayan. So, tinuod an ginsisiring, mga kasangkayan, na makakabati kamo hin mga uro-aragway. Pero ano siring ni Ginoong Jesucristo? Kundi ayaw kamo kalisang. Ayaw kamo kalisang kay ano? Kinahanglan mahinabo ini nga mga butang. O, kinahanglan na mahitabo ini nga mga butang. Kundi diri karuyag sidngon nga amo na ini an katapusan. Mamay la ito, diri karuyag sidngon na amo na iton katapusan. Sign pala ito niya, mga kasangkayan. Timaan na nagtitikaharani na an panahon.